yang ketika itu dia bermaksud berbaik hati melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Prancis. Napoleon Bonaparte adalah anak kedua dari 7 bersaudara yang lahir di Casa Bonaparte di kota Ajaccio, Korsika di Prancis pada tanggal 15 Agustus tahun 1769. Napoleon sangat terkenal karena hampir semua daratan Eropa dikuasainya. Pada masa kejayaannya, Napoleon Bonaparte menguasai hampir seluruh daratan Eropa, baik dengan peperangan maupun dengan diplomasi. Di antaranya adalah Belanda, dengan diangkat adiknya Louis Napoleon, Spanyol dengan diangkat adiknya Joseph Napoleon, Swedia dengan diangkatnya Jenderal Bernadotte sebagai raja yang kemudian melakukan pengkhianatan. Sebagian besar wilayah Italia yang direbut dari Austria dan Polandia dengan diangkatnya Joseph Poniatowski sebagai wali negara Polandia. Namun, ada satu peristiwa yang membuatnya menyesal saat berperang di Timur Tengah pada tahun 1799, yang ketika itu dia bermaksud berbaik hati melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Prancis ketika Prancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang influenza. Saat menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat hingga dia mengatakan "Massacre", yang berarti batuk sialan. Perwira pendamping Napoleon merasa sang jenderal mengatakan "Massacre tous", yang berarti bunuh semua. Akibatnya seluruh pasukan Turki yang berjumlah 1.200 orang tawanan dibunuh hanya karena batuk sang jenderal dan kesalahpahaman sang pendamping mendengarkan ucapannya. Timbullah korban jiwa yang berjumlah 1.200 orang tentara Turki. Maksudnya ingin berbaik hati, malah dibunuh semuanya gara-gara batuk dan salah dengar doang. Semoga video ini bermanfaat dan menambah pengetahuan kita. I hope you guys enjoy the video. It's time for me to sign out. My name is D. Stay safe and until next time.